Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 7, daw kaji 6 hte 12 kaw na 14 hta na rai nga ai. Chyoi pra ai arai gwi ni hpe hkum jaw mu, nanhte a kachyi ni hpe mung, wa ni a man e hkum kabai jaw mu. Shing di yang, dai dusat ni gaw, dai chyoi pra ai arai ni hpe kabye kau nna, nanhte hpe nhtang kawa na ma ai. Masha ni nanhte hpe galaw na hpe, nanhte ra sharawng ai hte maren, nanhte mung shanhte hpe galaw ya mu. Dai gaw, jep ai hkan sa tara hte myihtoi ni a ga rai nga ai. Gyip ai chyinghka hku shang mu, kaning rai nme law, hten bya ai de jashawn dat ai chyinghka gaw tam lada nna, dai hku shang wa ai ni law la ma ai. Asak hkrung lu ai de hkrang ai chyinghka gaw, gade she gyip kyeng nna, dai hpe tam ai ni n law la ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat mungga hpe hti sumru yu shaloi, chyoi pra ai arai hpe n gawn n sawn hkum di, bai gyip ai chyinghka lam ni hpe na la lu ga ai. Madu Yesu gaw anhte a tengman ai tara ni hpe kaning re ai aten hta e grau ginhka nna, kaga masha ni hpe mung hkungga la ra matsan dum ai hte matut mahkai chye na rai nga ai. Anhte shada da, tsun shaga matut mahkai ai lam ni hta mung, nyan a tsam marai hpaji ra ai ni a ntsa, sung lang lu na matu tsaw shaga nga ai. Anhte a shani shagu sak hkrung nga sa ten hta e, anhte gaw kaga masha ni hte gara hku matut mahkai tsun shaga sa wa ai lam hpe sumru yu na matu, hkan sa ra ai rip kawp tara ni madi madun ya nga ai. Ndai gaw, anhte shada da tsun shaga matut mahkai hkat ai lam hta, hkungga la ra lam, matsan dum lama lam hte nyan hpaji a ahkyak ai lam hpe sharin ya ai nan re. Ndai ja hte bung ai tara lam ni hpe hkan sa ai gaw, anhte a galaw sa ai lam ni mahkra hpe lam madun ya hte, grau grau chye na hkuhkau wa ai a marang e, tsawra matsan dum lama ai lam ni grau ngang kang wa ai. Shing rai, anhte a makau grup yin ni hta e mung, shada chye na myit tau ya ai, grau nna karum shingtau chye ai, rau jawm pawng nga pra sa lu ai uhpung uhpawng hpe gaw gap sa wa lu ai rai nga ai.